Nai tongnai joto khapni takte bukhok chongno tinini kotal video norokna haina hai lamsugo konor kotal ngi tongkhake ani channel no subscribe khairdi ke tinini video no puilin sing paithak jora norok nai tonglai khalok lainai ke tini norok ni bagui haina hai elamani kok nangkok mani kok thaitubi phaitongo ke tini ang norok no porikha narwana bose nok hate hano thuijilang bai aro tongnai rokno swnamo bo molbrum no kok nargui tongo hingke khapani takte bukhuk chung oro saimano chini kaitor se nokha ha thuijilang bai aro joto tongnai rokno swnam hingke tabo chung wansugui naithai nokha ha thuijilang aro tongnai tui bisingo tongnai joto no swnam kangke tini chung taitamo chung nasigui tongsi chung taitamo naithai tong je kaitor se bebaksa swnam hingkangke chung tini bini thanio bono surinani bono lopnani bini thani sanani chung surina rungya lopna rungya sana rungya sungui tongsi kaitor ni thani kahani bagui no khapani takte bukhuk chong bongkha molbrum no kok naragui tongo kaitor wngkha bo molbrum no kok naragui tongo nadi o sungsar nokha hano swnamui rupun jing bo tabuk sak jora bini kok no naragui tongo ke tabuk nung bini thanio kaitor ni thanio chung kaham ko suri san kangke bo chini suri mano khonao tai bo jeto chung naimani nung kha bai poitu bai kaham ko chung palbak sakhe milui suri san kangke chungno bo sem sele rwnai kahani bagui no chung tini o jorao chung onek businani nango khaisinani nang ke tabuk nokha ha tuijilang joto oro tongnai o ha sakao tuijilango tongnai nokha tongnai joto no se bo swnamo kangke chung tektam no wana na tong hani bagui nini bwkhase thikda nini bwkhase soida abono chung sai mana nangnai ke khapani takte bukhuk chong bo wngkha molbrum no kok naragui tongnai hani bagui no chung tini chung wansuk lainani dorkar chung sinani dorkar chini kok no sabo naragui tong chini kok no sabo molbrum brum khonanai tong kahani bagui no chung kaitor ni kok no le chung chini poribete bui bo khonawui ma tongnai hani bagui abo next to next generation abo kaitor ni kok no khonawui ma thangnai kahani bagui no khapani takte bukhuk chong ang tini asuk no kok sanai norok jajagui tongkhaba norok ani video no ani channel no subscribe khairdi hambai।